Io sono niente C'è Gabriella, sì, eccola qui Nostra merito in mondo Guardate quanto è bella sta donna Non zetto l'applauso, ma chi è stata? Oh! È vero che mi stiamo a starino, ma scusate Qua si parla d'amore Eccola, Gabriella è stata con noi tutto il weekend L'ha fatto anche l'anno scorso, quindi è una cosa bella Prego Io sono niente Io sono niente Quel passaggio di un attimo Un fotogramma sbiadito Quel tempo lavorato Un ritaglio affannato Un momento convulso Un bacio alvato Un sogno spezzato Risveglia l'abbraccio L'ora che avanza Un carillon risuona nell'aria Dolce sapore impregna l'istante Tace e ne avvolge Un silenzio distante Grazie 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 Grazie